Fin di aña, Ley Seco ta Ley Seco ta cerca tambe na caminda, dus. Exactamente, dus ta echt un challenge pa wak oke ki strategia nan ta bay usa pa yena e green basket einanan. Oke, oke. E turkey grandi asina ta fit net den dje. Exactamente. Y awor lo yena tambe, no? Ey, ey, e crate tambe mi ta bay botica di servicio cune? Sherilyn! Why not? Por ta otro aña. Por ta otro aña. Danki pa e idea, nos ta bai pens'é pa otro aña. Claro, why not? Pasobra tin hopi kos leuk. Tin yen kos pa home, pa personal care, si bo ke bai beach tin manera kosnan leuk. Ma gusta idea, ku krek nos ta bai rond na tur e partnersnan di I Fun love Miles. it. Danki. I Ey, no love lubida it. bo vitaminanan pa bo Bo keda bon vitamins nan pa tambe. bo por keda bon durante e aña. Bo regalonan pa tur bo Exacto. famia, conocernan. Tin yen make-up fabuloso tambe. Sí, y ta bende rituals tambe. Correcto. Eynan Esta so un idea Mirla yena otro full aña. su crate. Ja. Mes. Mirla pens'é. Si, mi ta pens'é. Ok, Pero mañan bon. nos ta na Kooiman dies pa dos ku nos fun team. Si bo tin pregunta tokante Fun Miles, nos a ripara tambe ku hopi persona tin hopi place ainda ku nan no a usa. Kòrda download e app pa esaki. Si bo tin problema ku esei, bin serka nos mañan, nos ta yuda bo. Tin yen premio ainda ku no a kai den e scratch and win, manera e sinku shen florin di Tui, e sinku shen florin di Elmar. Nos aki no ta wardando, si. Wow. Wow, wow, I wow. Mane bo sa menciona awor e over di e crates. Kiko mi tin ku hasi eigenlijk pa dun mei? Just show up of? Si tur aña Kooiman tin esaki. Antes e tabata Green Thursday ku e bucket. Por tabata ku ora tabata e bucket, pero e aña aki el a bira un crate. Dus lokual ta fit den e crate bo ta haya 20% riba dje. Ok. Nice. Ok. I mi ta wak tambe boso tin e word fun. Konta nos un tiki mas daarover. Sí, manera m'a splika e kampaña ta bayendo hopi bon, pero nos ta wak ainda hopi place ta habrí. Ok. Dus si bo no tin e app, problema ku e app, para, ya, pasa serka nos òf si bo no tin chèns pa pasa serka nos, manda nos un WhatsApp pa nos yuda bo instalá e app. Manera mi a menshoná e premionan ta manera Diamond Bracelet di Diamonds International, mi tin Dinner for Two na PF Chang's na Gloria, mi tin full e lista riba nos website y si bo tin pregunta tambe pa e wega fisico con pa yena bo borchi nos ta yuda bo cu e reglanan, nos no ta controla bo borchi by the way pero nos ta yuda bo si pa duna bo advies eigenlijk wak bo borchi si bo ta pone e palabranan bon. Ok. Nice, awo djabièrnè tambe ta bai tin e Black Friday na Lee and Si, Sons, p'esei no? Marlene t'ei. Yes, konta nos un poko djesaki. Korekto, nos a kuminsá promé ku Thanksgiving, dus esei nos ta bai tin e djaweps aki di mes nos menu di Thanksgiving ku ta hopi popular tur aña. Dus esaki tambe nos ta spera tur hende di djesunor i mei di mainta kaba nan ta kuminsá. I despues nos ta kla pa Black Friday. Black Friday nos tin di mes Fun Miles team tambe ku nos di dies pa dos. Aparte di esei tambe pa Black Friday bo ta haya triple, tres biaha miles. Ok. Dus esaki tambe ta di mes un first pa Lee and Sons, dus un super special pa Black Friday ku nos ta invita tur hende pa probecha di esaki. Ademas di esei nos tin tambe nos oliebollen. Dus tur esnan ku ta na dieet, lubida dieet, pensa riba dje na januari atrobe. Nos tin nos oliebollen y nos ta bay tin un tremendo special cu ta cumpra cinco oliebol y haya cinco oliebol gratis. Dus esey ta nos Black Friday deal. Y nos tin nos otro Black Friday specials nan tambe. Mene nos tin un super special awor aki nan riba un set di tefal setjes nan weya nan cu ta tres weya pa 149. Esey ta cu un descuento di 50 florin. Nos ta bay tin tambe Bendimento di kerstboom tambe ta bay cuminsa riba Black Friday. Dus container ta yega djaweps atardi y djabièrnè mainta e container ta seca nos. Anto e kerstboomnan ta cuminsa, un six feet kerstboom ta cuminsa na shen sesenta i nuebe florin. Dus esey ta pa bisa un super bon prijs cu nos tin. Dus ta bay tin yen yen di actividad. I di mes no lubida riba e Word Fund ku na Lion Sons tambe bo ta kolektá ku bo 75 florin ku kada 75 florin òf kumprando e markanan partisipante ku bo ta haya di mes tur informashon riba e retnan soshal di Lion Sons. Tremendo. Awo pa lokual ku ta e mi sa ku semper boso ta prepará hopi pa fin di aña. Ta bai tin algo speshal pa e fin di aña aki tambe ku ta na kaminda? Di mes nos tin tur nos produktonan di Pasko ku kaba ta a yega. Nos tin tambe nos bisa productonan di Thanksgiving, nos ta bai tin diferente actividad. Dus nos ta cuminsa caba di mes dia diescuater di december. Nos tin nos evento di Pasco. Dus esaki ta cuminsa di trempan caba den dia. Nos ta bai tin pa e famianan, nos tin scavenger hunt pa e muchanan, Christmas edition. Dus pa esnan cu no sa, Lianzon ta haci scavenger huntsnan. Dus esei bo ta trece e mucha pa shop. E ta buska un plaatje, riba e plaatje tin kiko tur e tin ku buska den tienda. Dus mientras e ta shop e tin ku mene spot un candy cane, e tin ku spot Santa, enton e ta yena su papelito. Na final ora ku e kaba yena e papel aki e por buska un premio na e customer service, e ta entreg'é tambe pa e por partisipa pa un premio mas grandi ainda. Nos ta bai tin Santa Claus e dia einanan. Photo booth, dus echt un dia familiar pa pa un y tur. Y di mes tambe nos lo anuncia mas fecha cu nos tin hunto cu Fun Miles pa un y tur. Tremendo. Awo conta nos botica di servicio. A nos siguiente trend di Black Friday nos ta yama de Christmas Shopping Nights. E Grinchmas. E Grinchmas, correcto. Ah, bo ta follow nos riba social media. Claro. Sí, dus pa manera bo wak, Grinch a sali bai cu tur e regalonan. Yes. Dus tur cos ta ya caba na Botica Eagle. Riba djabierna y djasabra, di seis or pa nuebe or, nos lo tin nos annual Christmas Shopping Nights, caminda cu bo por pasa tuma un five minute, ten minute massage, ta bai tin demonstration di eyebrows, lashes, ta bai tin makeup artist, skincare analysts. Dus ta bai tin yende cu e haci y sin lubida nos gift specials nan di buy one get one half price gift sets. Dus ta bai tin genoeg cos di haci na Botica Eagle. Ora bo kabi sali Feli en Sons, bo ta yega Botica Eagle ta einan mes. Fantástiko. Nan sigur esaki ta bai ta a mustra hopi leuk i bo por kuminsá prepará pa bo regalonan di fin di aña di biaha tambe, no? Korekto. I bo por bin ku bo yu pasobra Grinch ta bai ta kanando rònt e dia ei. Oké. Dus bo por saka un potret ku ne un rato. Leuk. Mirla, mi sa si bo ke agregá algu mas? No, ku nos ta ei tambe na botika di servisio, dus si bo no tin chèns mañan pa pasa na Kooiman, nos ta djabièrnè na Ling en Sons tambe dies pa dos i si no ya seis pa nuebe na botika di servisio na e shopping night. Nice. I pa esnan ku ainda no tin nan Fun Miles? Komportá. You never know, you never You never know. Unda unda nan por haña nan Fun Miles card? Tur Fun Miles partners tin karchi, si ta fácil pa bo baha na un gas station, bo por pasa Paradera, Curaca Bay of Palm Beach, kinan mes na Kooiman, Botica di Servicio, Ling en Sons, tin ya diferente spotsnan ku ta fácil pa yega, pone bo auto pa bo buska bo karchi, solamente sinku florin i bo ta kuminsá spar. Nice, tremendo. E no ta bal nada, dus e ta gratis. Pa hende nan kere ku ta por nada. Kon asina bo ke men? Ku ora bo haña karchi. Bo, e karchi ta sinku florin. Sinku florin, pero p'esei Si. bo no ta haña, bo, bo, e ta gratis. Dus ora, ora bo Korekto. bo paga bo plaka, bo, bo ta gana Si, punto gratis. paso bo ta shop. Dus bo ta perdiendo hoki di gana. Eigenlijk si. Bon bisa. I si bo ta un hende ku bo ta pèrdè bo karchi, bo por download e app tambe souiso, Si. pa asina bo akumulá bo punto kada bia bo pasa na un partner. Si, mas i mas hende ta usando e app. Nos ta konsehá tambe pa usa e app pasobra bo wak bo transakshonnan, bo por wak e vouchersnan ku bo a gana den e kampaña. Des p'esei nos ta pushando personanan si nan tin un device pa pone esaki riba nan telefon. Bo tin miles pa agregá na esun di mi? Si bo si bo Hallo, join e mi tin mi kampaña app. di Scratch and Win bo por gana miles. Awel, laga mi bai Scratch and Win nou di biaha. E por e por pasa Ling en Sons pa three Haya su times triple. fun miles. Awel, Of bo perfecto. tin servicio pa bo haya bo ocho biaha. Dus Yes. Fuera di e triple miles ku bo ta haya, bo ta haya triple plays tambe. Dus bo ta haya mas chèns pa gana e premionan riba Ok. Scratch and Win. Nice. Awel, einan nos ta bai ta. Ladies, hopi hopi danki, hopi éxito tambe ku e campaign aki ku boso tin i mas ku claro nos ta topa na Lee and Sons na botica di servicio. I na Mi ta bai Kooiman, hunt Miami. Mirla na Kooiman, dus Nos trabou ta tin. boso. Sí, danki.